Ngitawuhlala phansi nje ngalokukhulu ukushesha. Kunendoda leyibongako lenguNkulunkulu ligama layo. Haleluya. Ingentela ke umusa lomangalisako imihla nemalanga. Kanti nawe lokuvuka nje uphila kungumusa. Haleluya. Lokubuya emsebentini kungumusa. Lokuthi uNkulunkulu asigcinele ingceke yofika esiteki kungumusa. Haleluya. Amen. Yonke lempilo lesiyiphilako ingumusa waNkulunkulu. Haleluya. Ingceke isatawufundzisa livi laNkulunkulu kufuna ukuthi Mawumuntu uthi inkosi noma kuvakala ungathi akuvakali but one day lenhlanyelo itawumila. Hallelujah. Amen. Abanye abamilela ku Good Shepherd. Sebalele phansi athi kube ngathatha Jesu. Makushunyayelwa ithendeni. Hallelujah. Amen. Labanye imile basekhathe emajele. Hallelujah. Ithi kube ngalesa sikhathi kube ngathatha Jesu wakunjena. Hallelujah. Lenye imile inhlanyelo umfana sangathenga ama disposable kube ngathatha Jesu. Hallelujah. Uyabona imile inhlanyelo mntaka baba kujikelwe inhlobo, ujikelwe libandla but itawumila inhlanyelo. Hallelujah. Amen. Ningasabazana ngithuswa ngilokukhuluma nangaleti ngilobhokani kusamele athi ijwayele noma sinengceke usatha uhamba ngimzinga khona la haleluya ngitawufunza nje ivesi bantu babakethu ngisakhuluma Luka ningivuleleni Luka bazalwane Luka 23 sitawufunza verse 1 eh ngawugcina ku 5 ngabonga haleluya haleluya Isihloko sami sithi itawumila inhlanyelo. Hallelujah. Noma kungeke kuvakale namuhla. Angingashaywa makhada ngiyethendeni ngalokuthi ngifuna kuyobona ukuthi bengikhona. Alithi maliwa ngikhona lenkunkosi mane manimile ngakini. Haleluya. Lesikhathi lesiphila kiso sesikhathi lesimbi, lesikhathi lesiphila kiso sesikhathi lesiphithitelako. Konke kuyenteka kulesikhathi. Amen. Haleluya. Konke kuyenteka kulesikhathi. Lotholile abantu abakethu. Lawusheshe ngenceku nami ngitawudla livi. Noma ithi le ndoda mayikhuluma abantu abakethu uNkulunkulu wayibhala olugcobo lethi mayifunza live mane ulive lingene haleluya angathi noma uviwa ngimini uthi makafunza ayishiye lento ikhanya ngiyibona ukuthi makathi iglobe ezikhanye yini Haleluya. Kanti sine bazalwane sine madoza sivele sibulale madladla. Siwabulale siwashiye kanjalo sihambe. Athi lo munye hayi usho kimi. Uke wangibona. Haleluya. Ngisenemthandazo uthi inkosi njengoba sengiqala kuma ngempilo akungendeki livangeli ngihlazise. Akungendeki ngalinye ilanga ngikhanzakala endaweni etingasitho. UNkulunkulu awuqhubekise uhlumise letinwele makuwa lelivi entsambama mane uNkulunkulu usite umoya wami Amen. Haleluya. Hallelujah. Lotholile bazalwane ngifunze nje asicaba. Ngitawuhlala phansi kuLuka chapter 23 verse 1 ugcine 5 egameni lika Jesu. Ngicela ngifunzelwe eh umkhatshwa eh ngalesikhulu kubuthungu. Hallelujah. Amen. Lonke lelo liqoqo lasukuma lathatha Jesu lamyisa kuPilatu. Was base bathi lo muntu simbambe adukisa sive sakithi asitshela ukuthi Jesus. singatsheli singatheli kuKhesari asigaba asigabatisa ngekuthi yena unguKristu inkosi. Yes Lord. Pilato wambuta wathi. Ungiyo yini inkhosi yemaJuda? Yes. Jesu waphendvula watsi, Usho kona. Pilatu watsi kubaphristi labakhulu naseticunjini tonkhe, Yes, Lord. Angi, angitfoli cala kulomuntfu. Hallelujah. Kodvwa baphikelela ngemandla batsi, Lomuntfu ususa luthuthuva emkhatsini webantfu ngalemfundziso yakhe. Wacala eGalile, wadzabula iJudiya yonkhe, Yes. manje sewuze ufike eh, nalapha. Hallelujah. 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 Amen. Ngilandzekele igama lokuthi maseyibuyile inhlanyelo kutawusuka thuthuva. Hallelujah. Empilweni yakho ujikelwe bangani. Haleluya. Wedlule eh mawunaka kahle ukuthi inceku nje isashumayela. Ke mina ke Jesu ngivamise ukuthi ngeke sisambona lokwenyama lesibe simcabanga lele basekuthela yena. Jesu uyehla ngene umuntu aphile umuntu asebenze ngemuntu. Nguye lotawusijuba la ungajubi la. Haleluya. Haleluya. Entsambama sitawushunyayelwa bazalwane. Sengitawuhlala phansi kusatawushunyayelwa. Jesu ngathi angangena nakimi sengitawuhlala phansi. Ngithi manginyathela tinyathelo kutawuqala kusuke tithuthuva. Hallelujah. Baqale bathi sanibona lethende elimhlophe bevele kutawudukisa abantu. Sizathu abasakuboni wena etintfweni telive. Mawutabe bahlala la khona bahleba usahlebi. Sizathu vele livangeli litawususa thuthuva. Hallelujah. Yes Lord. Hallelujah. Amen. Basho ukuthi lo priest lebebabethethe azange alunga basi bakubeke emabala noma Jesu bambeke emabala. Hallelujah. Mina ngithi makukwatile kalilanga ngithi inkosi akungisidi lokukwatha lokungukwatako ngikwat ngeke ngisakwatiswa umzalwane noma ngihlebe esontweni ngeke bese ngithi ngiyaphuma mina. Akekho inkosi Jesu wangihleba akekho imoya ingcwele wangihleba ngihletshwe ngumzalwane Nkosi ngakhesela ngiba stable ngima noma leti storm sikhona but ngalenye ilanga ngenhlanyelo mayiwa ngizoba matured Why wasenza kuyaluka emabandla lenkulothisile kawukhuli Thuwa yaluka emabandla uthi mawubhabhadlele bese ulingisana nabo labathi mawufika esibhedlela bathi ungawecise amaphilisi eh kutawugwama legciwane ngisho sowukhona lokuthi sowungalapheka ngamoya ingcwele but kalokuthi sowugwamile amavesi uyawati kusukela ngala uyofika ekugcineni isizathu sakho awusathinzeki sewulamelwa ngemazulu entsambama nalamuhla ngithi inkosi sekutawusuka luthuthuva empilweni yami yokuthi Nkosi sengikhonda wena. Hallelujah. Nkosi yami ngikujwayela la ngempilo. My God. Lembili la ngempili indzawo yematima longatilandzela kiyo siqalekiso. Yes Lord. Nkosi angasibuzi isiqalekiso entsambama masekulendlini. Asekuthi makwale ivangeli yeNkulunkulu bese ngithi ngiyolala. Ithi Nkosi ngiyabonga. Ngike ngathi ngelinye ilanga kumkami uyathi amane singambongi nje uNkulunkulu. Usitele sitele uNkulunkulu usiphe umntwana longakhubateki. Futhi masimbuka lo mntwana unento lebesiyifuna. Nkosi why ngingabo ngibalisa ngedwana Nkosi ngala phansi kweshelter but Nkosi ngehluleka ukubonga Into lelandzelako kuqala kunyembenya nekuhlukubeta nekukhuluma lokungasiko. Hensi Nkosi ngiyabonga. Hallelujah. Ngivamise nokuthi ngibe nepain ngalinye ilanga sengawuhlala phansi ngithi Nkosi ngikhulise kwatini wena itolo bengikwati Nkosi but nguwe longathi iphambeko letentekile endleleni. Hallelujah. Hallelujah. Ithi inkosi njengoba lengisebenza khona. Bafuna kuma form 5. Bantu lengihamba nabo bakhuluma singisi kusukela ekuseni. Kuyawushona ilanga. But grade 2 sathi njani isingisi. Amen. Hallelujah. Why inkosi ngakubongi? Amen. Ithi mangibalandele endizeni kufuna uma welcome ngesilungu. Batshele ukuthi siya amazini. Alikalahleki bantu basekhaya asabheni. Bese le moto mayihamba la mgaqweni Nkulunkulu bese kuthi Nkosi ngiyabonga. Kufanele ngangosha tingulube, kufanele ngangulusa tinkomo, kufanele ngangizicasi asuke amazulu athi konke siyakuhlumelelisa. Hallelujah. Bantwana babagcona la kuleti tulo leti. Beke bafike umfundisi uyawuthuma bale ncengo. Bakhona. Hallelujah. Amen. Khona emajaji umfundisi bale kosikisi. Lesikisi yantombazana. But khona lokhu ngichaza usentohlala phansi. Akunenza mntaka baba esewulimale kangakanani. Uyavusa Jesu lokulimele. Hallelujah. Amen. Nasi le nto kwathi mayifika kimi ngathi ngabe uyongithanda njani ngilele troko. Uma troko. Itroko selikhulile seliyamati babwani bomakwani. Bayathi usimakwethu lo. Hallelujah. Amen. But ngatshela emazulu athi enkosi ngenxa yekona kwami but wena ngeke ungibaleke. Hallelujah. Sekutafundwa ivesi nsambama. uNkulunkulu ngeke akubaleke. Amen. Akunenzaba kusihamba zalwane ngeke ngashada ngadivorsa but uNkulunkulu uyaqalela phasi. Yebo. Amen. Hallelujah. Isakawushumayela ingeke uNkulunkulu angaqalela phansi. Isengamila kuwe lenhlanyelo. Mfundisi ngifike ngikuthathe ngidelwe nami bantu lebesicaphiswa ekhaya eh tinyanga tingena athi themba logogo lekhaya tinyanga noma umuntu loshaywa ngumoya wala engisho bathanda bona ukutuza bathanda emazayoni bayathemba nabathandazi Tinyanga takhokha tinkomo ekhaya taphela. Tangena kuma-furniture kwaphela. Tangena ebhange kwaphela. But kuthi into lengayibona isidile. But ngakuthi ngakhetha Kristu. Namhla umfundisi ekhaya ukhanyiswa bonzeni. Sekuna Kristu. Tonke letintfo setiyahleleka noma sekunani? Sekuna Kristu. Nanamhlanje sambama satawa livi. Tikahleleka impilo yakho. Ungathatheli phansi mntaka baba. Sukumile simile ngetinyawo. Sesitawu seyitawuta ingcebo. Mntaka baba awuticabange empilweni. Kuthi uNkulunkulu angayenta intfo lenemandla. Hallelujah. Ngiyazi mfundisi noma ngihamba nayo le moto lenginogwaja bazalwane. Ithi inkosi bengakangideserve but ngalokuthi nginephasi kwale grace yaNkulunkulu. Sekunetinto letitangideserve. Thank you Jesus. Sekatawuthatha MC sekabazalwane. Ne worship lenginayo sengawuhlala phansi ukuthi Tilungisele mntakababa isikhathi singakafiki. Tilungisele mntakababa uthathe ivangeli. Hlale ngibatshela labo mshana bami ngithi bengingajabula ukudla ikhekhe ngalinye ilanga. Angisho ukuthi ngikholelwa likhekhe. But bengingajabula bathi lapha kukabani. Hallelujah. uJesu wami uyaphila Ngiyokwesa bantomina Jesu wami Jesu wami Jesu wami uyaphila uyaphila ngiyokwesa awesa Jesu wami Jesu wami Jesu wami uyaphila uyaphila wesa wesa ithuna ithuna se ithuna se Jesu Jesu wami